Vous allez dans un instant voir le Cid de Pierre Corneille. Celui-ci, inspiré du dramaturge espagnol Guillem de Castro, est à la vérité fort éloigné du héros historique qu'un grand film récent a remis à la mode. Ce Rodrigue Diaz de Bivar, héros castillan du XIe siècle, héros de la Reconquête, grand pourfendeur de mort, ce Cid Campeador, passé à la postérité par une ironie du sort sous un nom arabe. Le Cid, Littré nous le rappelle, venant de Sidi, Sidi Rodrigue. Si la tragicomédie de Corneille n'a vraiment presque rien de commun avec le héros qui lui prête le nom, elle est très éloignée aussi de la pièce espagnole de Guillem de Castro. Celle-ci était un tableau épique, mélodramatique, plein de drames atroces, alors que le Cid de Corneille est une tragédie centrée tout entière sur les amours contrariés de Rodrigue et de Chimène. Le Cid, représenté en 1636, fut l'affirmation hautaine et lyrique de tout l'idéal d'héroïsme, d'indépendance, d'amour précieux de la génération qui se soulèvera bientôt contre Mazarin, celle des seigneurs et des belles héroïnes de la Fronde, celle du Grand Condé, Retz, La Rochefoucauld, Turenne, la Grande Mademoiselle, Anne de Gonzague, Geneviève de Longueville, expression ardente et frémissante des aspirations d'une génération où l'héroïsme et l'amour se confondaient. Génération qui fut janséniste pour finir avec Saint-Cyran et Pascal, après avoir été précieuse dans l'hôtel de la marquise de Rambouillet. Est-il vraiment nécessaire de commenter le Cid, que tant de lycéens, tant de collégiens, pour ne pas dire tous les lycéens et tous les collégiens de France depuis 4 siècles étudient et apprennent par cœur? Peut-être quand même, car bien des préjugés pèsent sur cette superbe tragicomédie en 14 tableaux, le seul drame shakespearien de notre théâtre, le plus riche aussi en vers sublimes, inoubliables. Préjugés qui obscurcissent la mémoire même de Corneille. On a tendance à faire de Corneille un moraliste, le vieux Corneille, prêcheur d'héroïsme. Vieux Corneille, allons donc. Il a beaucoup vécu, certes, 78 ans. Beaucoup écrit aussi, 35 pièces de théâtre, dont aucune n'est sans grande beauté, dont aucune n'est indigne d'être reprise, malgré Boileau. Son malheur est d'avoir été, à la fin de sa vie, opposé au jeune Racine, qui, lui, mourut jeune et écrivit relativement peu, et qui aussi se plia spontanément aux règles de la tragédie classique qui entravèrent le génie naturel de Corneille. Comparaison cependant sans objet. On ne compare pas un aigle avec une alouette ou un rossignol, et l'aigle, c'est Corneille. Un aigle auquel on a du reste, sitôt après le succès fulgurant du Cid, terriblement rogné les ailes, et qui, laissé à la libre pente de son génie, aurait sans doute donné à la France une œuvre équivalente à celle de Shakespeare. Corneille était jeune quand il écrivit le Cid. Il avait 30 ans, et le Cid reste la plus jeune, la plus fougueuse, la plus vibrante de toutes les pièces de notre répertoire classique. À 72 ans, Corneille ne se démentait pas et restait fidèle, comme le prouve Suréna, au même idéal de sa jeunesse. Ses héros sont tous jeunes, et au contraire, les pères et les mères de son répertoire sont des parents terribles qui chargent lourdement les épaules de leurs enfants. Que de mots et de pleurs nous couturons nos pères, peuvent dire Rodrigue et Chimène, et pourront redire après eux tous les jeunes héros de Corneille. Et Corneille est avec ces jeunes héros et ces jeunes héroïnes. L'amour de la jeunesse, son honneur reste chez lui à la première place de son théâtre. Le Cid, entre tous, ne l'oublions pas, et vous le verrez tout à l'heure, est un drame d'amour. Roger Iglesias a eu bien raison de le souligner dans l'interprétation de ce soir. L'amour, bien sûr, tel que le concevait un honnête homme de la première moitié du XVIIe siècle, ou une dame sortie de l'hôtel de Rambouillet. Corneille a du reste pris soin de le définir, cet amour.
dans les commentaires de la Place Royale, une de ses premières comédies qu'il écrivait quand il avait à peine 25 ans. L'amour, écrit-il, d'un honnête homme doit être toujours volontaire. On ne doit jamais aimer en un point qu'on ne puisse n'aimer pas. Si on en vient jusque-là, c'est une tyrannie dont il faut secouer le joug. La personne aimée nous a beaucoup plus d'obligations de notre amour alors qu'elle est toujours l'effet de notre choix et de son mérite que quand elle vient d'une inclination aveugle. Même idée, exprimée et reprise en vers plus tard. Et quand j'aime, je veux que de ma volonté dépendent tous mes vœux. Un amour assez hautain, qui ne va pas sans estime réciproque, autrement exaltant pourtant que la passion aveugle ou le désir déchaîné des sens. Un amour qui grandit l'homme. Et maintenant, à vous de juger. Elvire, m'as-tu fait un rapport bien sincère? Ne déguises-tu rien de ce qu'a dit mon père? Tous mes sens, à moi-même, en sont encore charmés. Il estime Rodrigue autant que vous l'aimez. Et si je ne m'abuse à lire dans son âme, il vous commandera de répondre à sa flamme. Dis-moi donc, je te prie, une seconde fois, ce qui te fait juger qu'il approuve mon choix. Apprends-moi de nouveau quel espoir j'en dois prendre. Un si charmant discours ne se peut trop entendre. Tu ne peux trop promettre au feu de notre amour la douce liberté de se montrer au jour. Que t'a-t-il répondu sur la secrète brigue que font auprès de toi don Sanche et don Rodrigue? N'as-tu point trop fait voir quelle inégalité entre ces deux amants me penche d'un côté? Non, j'ai peint votre cœur dans une indifférence qui n'enfle d'aucun d'eux, ni détruit l'espérance, et sans les voir d'un œil trop sévère ou trop doux, attend l'ordre d'un père à choisir un époux. Ce respect la ravit. Sa bouche et son visage m'en ont donné sur leur indigne témoignage. Et puisqu'il vous en faut encore faire un récit, voici d'eux et de vous ce qu'en a-t-il m'a dit. Elle est dans le devoir. Tous deux sont dignes d'elle. Tous deux formés d'un sang noble, vaillant, fidèle. Jeunes, mais qui font lire aisément dans leurs yeux l'éclatante vertu de leurs braves aïeux. Don Rodrigue, surtout, n'a trait en son visage qui d'un homme de cœur ne soit la haute image, et sort d'une maison si féconde en guerriers qu'ils y prennent naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père en son temps, sans pareil, tant qu'a duré sa force, a passé pour merveille. Ses rides sur son front ont gravé ses exploits, et nous disent encore ce qu'il fut autrefois. Je me promets du fils ce que j'ai vu du père, et ma fille, en un mot, peut l'aimer et me plaire. Il allait au conseil dont l'heure qui pressait a tranché ce discours qu'à peine il commençait. Mais à ce peu de mots, je crois que sa pensée entre vos deux amants n'est pas fort balancée. Le roi doit à son fils élire un gouverneur, et c'est lui que regarde un tel degré d'honneur. Ce choix n'est pas douteux, et sa rare vaillance ne peut souffrir qu'on craigne aucune concurrence. Comme ses hauts exploits le rendent sans égal, dans un espoir si juste, il sera sans rival. Et puisque don Rodrigue a résolu son père, au sortir du conseil, à proposer l'affaire, je vous laisse à juger s'il prendra bien son temps, et si tous vos désirs seront bientôt contents. Il semble toutefois que mon âme troublée refuse cette joie et s'en trouve accablée. Un moment donne au sort des visages divers, et dans ce grand bonheur, je crains un grand revers. Vous verrez cette crainte heureusement déçue. Allons, quoi qu'il en soit, en attendre l'issue.
Page, allez avertir Chimène de ma part qu'aujourd'hui, pour me voir, elle attend un peu tard et que mon amitié se plaint de sa paresse. Madame, chaque jour même désir vous presse. Et dans son entretien, je vous vois chaque jour demander en quel point se trouve son amour. Ce n'est pas sans sujet. Je l'ai presque forcée à recevoir les traits dont son âme est blessée. Elle aime Don Rodrigue et le tient de ma main. Et par moi, Don Rodrigue a vaincu son dédain. Ainsi, de ses amants ayant formé les chaînes, je dois prendre intérêt à voir finir leur peine. Madame, toutefois, parmi leurs bons succès, vous montrez un chagrin qui va jusqu'à l'excès. Cet amour qui tous deux les comble d'allégresse, fait-il de ce grand cœur la profonde tristesse? Et ce grand intérêt que vous prenez pour eux vous rend-il malheureuse alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop avant et deviens indiscrète. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute, écoute enfin comme j'ai combattu. Écoute quels assauts bravent encore ma vertu. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune cavalier, cet amant que je donne, je l'aime. Vous l'aimez? Mets la main sur mon cœur et vois comme il se trouble au nom de son vainqueur, comme il le reconnaît. Pardonnez-moi, madame, si je sors du respect pour blâmer cette flamme. Une grande princesse, à ce point s'oublier que d'admettre en son cœur un simple cavalier. Et que dirait le roi? Que dirait la Castille? Vous souvient-il encore de qui vous êtes fille? Il m'en souvient si bien que j'épandrai mon sang avant que je m'abaisse à démentir mon rang. Quand je vis que mon cœur ne se pouvait défendre, moi-même, je donnai ce que je n'osais prendre. Je mis au lieu de moi Chimène en ses liens, et j'allumai leur feu pour éteindre les miens. Je souffre cependant un tourment incroyable, jusque à cet hymen, Rodrigue m'est aimable. Je travaille à le perdre, et le perds à regret. Et de là prend son cours mon déplaisir secret. Madame, après cela, je n'ai rien à vous dire. Sinon que de vos mots, avec vous, je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent. Mais puisque dans un mal si doux et si cuisant, votre vertu combat et son charme et sa force, en repousse l'assaut, en rejette l'amorce, elle rendra le calme à vos esprits flottants. Espérez donc tout d'elle et du secours du temps. Espérez tout du ciel. Il a trop de justice pour laisser la vertu dans un si long supplice. Ma plus douce espérance est de perdre l'espoir. Par vos commandements, Chimène vous vient voir. Allez l'entretenir en cette galerie. Voulez-vous demeurer dans la rêverie? Non, je veux seulement, malgré mon déplaisir, remettre mon visage un peu plus à loisir. Je vous suis. Juste ciel dont j'attends mon remède, mais enfin quelques bornes au mal qui me possède. Assure mon repos, assure mon honneur. Dans le bonheur d'autrui, je cherche mon bonheur. Cet hyménée, à trois également importe, rend son effet plus prompt, ou mon âme plus forte. D'un lien conjugal joindre ces deux amants, c'est briser tous mes fers et finir mes tourments. Mais je tarde un peu trop. Allons trouver Chimène et par son entretien soulager notre peine. Enfin, vous l'emportez. Et la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés.
Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes. Ils peuvent se tromper comme les autres hommes. Et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qu'ils savent mal payer les services présents. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire autant que le mérite. Mais on doit ce respect au pouvoir absolu de n'examiner rien quand un roi l'a voulu. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison et la vôtre. Vous n'avez qu'une fille, et moi je n'ai qu'un fils. Leur hymen nous peut rendre à jamais plus qu'amis. Faites-nous cette grâce et l'acceptez pour gendre. À des partis plus hauts, ce beau fils doit prétendre, et le nouvel éclat de votre dignité lui doit enfler le cœur d'une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince. Montrez-lui comme il faut régir une province, faire trembler partout les peuples sous sa loi, remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi. Joignez à ses vertus celles d'un capitaine. Montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine, dans le métier de Mars, se rendre sans égal, passer les jours entiers et les nuits à cheval, reposer tout armé, forcer une muraille et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple et rendez-le parfait, expliquant à ses yeux vos leçons par les faits. Pour s'instruire d'exemple, en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter les nations, attaquer une place, ordonner une armée, et, sur de grands exploits, bâtir sa renommée. Les exemples vivants sont d'un autre pouvoir. Un prince, dans un livre, apprend mal son devoir. Et qu'a fait, après tout, ce grand nombre d'années que ne puisse égaler une de mes journées? Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui, et ce bras du royaume est le plus ferme appui. Grenade et l'Aragon tremblent quand ce fer brille. Mon nom sert de rempart à toute la Castille. Sans moi, vous passeriez bientôt sous d'autres lois, et vous auriez bientôt vos ennemis pour rois. Chaque jour, chaque instant, pour rehausser ma gloire, mais laurier sur laurier, victoire sur victoire. Le prince, à mes côtés, ferait dans les combats l'essai de son courage, à l'ombre de mon bras. Il apprendrait à vaincre en me regardant faire. Et pour répondre en hâte à son grand caractère, il verrait... Je le sais. Vous servez bien le roi. Je vous ai vu combattre et commander, sous moi. Quand l'âge dans mes nerfs a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Enfin, pour épargner les discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Vous voyez toutefois qu'en cette concurrence, un monarque entre nous, mais quelques différences. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Il a gagné sur vous, l'avait mieux mérité. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne. En être refusé n'en est pas un bon signe. Vous l'avez eu par brigue, étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux. Le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là, cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Ne le méritait pas? Moi? Vous! Ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Achève! Et prends ma vie après un tel affront, le premier dont ma race ait vu rougir son front. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Oh Dieu! Force usée en ce besoin me laisse. Ton épée est à moi, mais tu serais trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu. Fais lire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction, l'histoire de ta vie. D'un insolent discours, ce juste châtiment ne lui servira pas d'un petit ornement. Oh rage, oh désespoir, oh vieillesse ennemie. N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire, mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermi le trône de son roi, trahit donc ma querelle et ne fait rien pour moi.
cruel souvenir de ma gloire passée. Œuvre de tant de jours, en un jour effacé. Nouvelle dignité fatale à mon bonheur. Précipice élevé d'où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat voir triompher le comte et mourir sans vengeance? Ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur. Ce haut rang n'admet point un homme sans honneur. Et ton jaloux orgueil par cet affront insigne, malgré le choix du roi, m'en a su rendre indigne. Et toi, de mes exploits glorieux instruments, mais d'un corps tout de glace, inutile ornement, fer, jadis tant à craindre, et qui dans cette offense m'a servi de parade et non pas de défense. Va, quitte désormais le dernier des humains. Passe pour me venger en de meilleures mains. Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment à ma douleur bien doux. Je reconnais mon sang à ce noble courroux. Ma jeunesse revit en cette ardeur si prompte. Viens, mon fils, viens, mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux, il porte un coup mortel. D'un soufflet insolent en eût perdu la vie. Mais mon âge a trompé ma généreuse envie. Et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien pour venger et punir. Va contre un arrogant éprouver ton courage. Ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage. Meurs ou tue. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu, tout couvert de sang et de poussière, porté par tous les froids dans une armée entière. J'ai vu par sa valeur 100 escadrons rompus. Et pour t'en dire encore quelque chose de plus, plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est... De grâce, achevez. Le père de Chimène. Ne réplique point, je connais ton amour. Mais qui peut vivre infâme est indigne du jour. Plus l'offenseur est cher, et plus grande est l'offense. Enfin, tu sais l'affront, et tu tiens la vengeance. Je ne te dis plus rien. Venge-moi, venge-toi. Montre-toi digne fils d'un père tel que moi. Accablé des malheurs où le destin me range, je vais les déplorer. Va, cours, vole, et nous venge. Percé jusqu'au fond du cœur, d'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle, misérable vengeur d'une juste querelle et malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile, et mon âme abattue cède au coup qui me tue. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu, l'étrange peine, en cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur le père de Chimène. Que je sens de rudes combats. Contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras. Réduit au triste choix ou de trahir ma flamme ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine. Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse,
honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie. Tous mes plaisirs sont morts ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine, m'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir. Tout redouble ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison, respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée. N'écoutons plus ce grand suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance. Et tout honteux d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui mon père est l'offensé. Si l'offenseur est père de Chimène. Je l'avoue entre nous, mon sang un peu trop chaud, c'est trop ému d'amour et la porte est trop haut. Mais puisque c'en est fait, le mal est sans remède. Aux volontés du roi, ce grand courage cède. Il y prend grande part, et son cœur irrité agira contre vous de pleine autorité. Aussi, vous n'avez point de valable défense. Le rang de l'offensé, la grandeur de l'offense, demandent des devoirs et des submissions qui passent le commun des satisfactions. Le roi peut à son gré disposer de ma vie. De trop d'emportement, votre faute est suivie. Le roi vous aime encore. Apaisez son courroux. Il a dit « je le veux ». Désobéirez-vous? Monsieur, pour conserver tout ce que j'ai d'estime, désobéir un peu n'est pas un si grand crime. Et quelque grand qu'il soit, mes services présents pour le faire abolir sont plus que suffisants. Quoi qu'on fasse d'illustre et de considérable, jamais, à son sujet, un roi n'est redevable. Vous vous flattez beaucoup. Et vous devez savoir que qui sert bien son roi ne fait que son devoir. Vous vous perdrez, monsieur, sur cette confiance. Je ne vous en croirai qu'après l'expérience. Vous devez redouter la puissance d'un roi. Un jour seul ne perd pas un homme tel que moi. Que toute sa grandeur s'arme pour mon supplice. Tout l'État périra s'il faut que je périsse. Quoi, vous craignez si peu le pouvoir souverain? D'un sceptre qui, sans moi, tomberait de sa main. Il a trop d'intérêt lui-même en ma personne. Et ma tête, en tombant, ferait choir sa couronne. Souffrez que la raison remette vos esprits. Prenez un bon conseil. Le conseil en est pris. Que lui dirais-je enfin? Je lui dois rendre compte. Que je ne puis du tout consentir à ma honte. Mais songez que les rois veulent être absolus. Le sort en est jeté, monsieur. N'en parlons plus. Adieu donc, puisqu'en vain je tâche à vous résoudre. Avec tous vos lauriers, craignez encore le foudre. Je l'attendrai sans peur. Mais non pas sans effet. Nous verrons donc par là, don Dieu, satisfait. Qui ne craint point la mort, ne craint point les menaces. J'ai le cœur au-dessus des plus fières disgrâces. Et l'on peut me réduire à vivre sans bonheur, mais non pas me résoudre à vivre sans honneur. À moi, comte. 2 mots. Parle. Ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien Don Diego? Oui. Parlons bas. Écoute. Sais-tu que ce vieillard fut la même vertu, la vaillance et l'honneur de son temps,
Le sais-tu? Peut-être. Cette ardeur que dans les yeux je porte, sais-tu que c'est son sang? Le sais-tu? Que m'importe. À 4 pas d'ici, je te le fais savoir. Jeune présomptueux. Parle sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Te mesurer à moi. Qui t'a rendu si vain, toi qu'on n'a jamais vu les armes à la main? Mais pareils à 2 fois ne se font point connaître. Et pour leurs coups d'essai volent des coups de maître. Sais-tu bien qui je suis? Oui. Tout autre que moi, où seul bruit de ton nom pourrait trembler d'effroi. Les palmes dont je vois ta tête si couverte semblent porter écrit le destin de ma perte. J'attaque en téméraire un bras toujours vainqueur. Mais j'aurais trop de force, ayant assez de cœur. À qui venge son père, il n'est rien d'impossible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Ce grand cœur qui paraît au discours que tu tiens, par tes yeux, chaque jour se découvrait au mien. Et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme, avec plaisir, te destinait ma fille. Je sais ta passion. Et suis ravi de voir que tous ces mouvements cèdent à ton devoir, qu'ils n'ont point affaibli cette ardeur magnanime, que ta haute vertu répond à mon estime, et que voulant pour gendre un cavalier parfait, je ne me trompais point au choix que j'avais fait. Mais je sens que pour toi, ma pitié s'intéresse. J'admire ton courage. Et je plains ta jeunesse. Ne cherche point à faire un coup d'essai fatal. Dispense ma valeur d'un combat inégal. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire. À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. On te croirait toujours abattu sans effort et j'aurais seulement le regret de ta mort. D'une indigne pitié, ton audace est suivie. Qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie? Retire-toi d'ici. Marchons sans discourir. Es-tu si las de vivre? As-tu peur de mourir? Viens. Tu fais ton devoir. Et le fils dégénère qui survit ta maman à l'honneur de son père. Apaise ma Chimène, apaise ta douleur. Fais agir ta constance en ce coup de malheur. Tu n'as dans leur querelle aucun sujet de crainte. Un moment la fait naître, un moment va l'éteindre. Elle a fait trop de bruit pour ne pas s'accorder, puisque déjà le roi les veut accommoder. Et tu sais que mon âme a tes ennuis sensibles. Pour en tarir la source, il fera l'impossible. Les accommodements ne font rien en ce point. De si mortels affronts ne se réparent point. En vain on fait agir la force ou la prudence. Si l'on guérit le mal, ce n'est qu'en apparence. La haine que les cœurs conservent au-dedans nourrit des feux cachés, mais d'autant plus ardents. Le saint nœud qui joindra de Rodrigue et Chimène, des pères ennemis dissipera la haine. Et nous verrons bientôt votre amour le plus fort, par un heureux hymen, étouffer ce discorde. Je le souhaite ainsi plus que je ne l'espère. Don Diègue est trop altier, et je connais mon père. Je connais. Je sens couler des pleurs que je veux retenir. Le passé me tourmente, et je crains l'avenir. Que crains-tu? D'un vieillard, l'impuissante faiblesse. Rodrigue a du courage. Il a trop de jeunesse. Les hommes valeureux le sont du premier coup. Tu ne dois pas pourtant le redouter beaucoup. Il est trop amoureux pour te vouloir déplaire, et 2 mots de ta bouche arrêtent sa colère. S'il ne m'obéit point, quel comble à mon ennui. Et s'il peut m'obéir, que dira-t-on de lui? Étant né ce qu'il est, souffrir un tel outrage. Soit qu'il cède ou résiste au feu qui me l'engage, mon esprit ne peut qu'être ou honteux ou confus de son trop de respect ou d'un juste refus. Chimène a l'âme haute, et quoiqu'intéressée, elle ne peut souffrir une basse pensée. Mais si, jusqu'au jour de l'accommodement, je fais mon prisonnier de ce parfait amant, et que j'empêche ainsi l'effet de son courage, ton esprit amoureux n'aura-t-il point d'ombrage? Ah, madame, en ce cas, je n'ai plus de soucis. Page. Cherchez Rodrigue et l'amenez ici. Le comte de Gormas, c'est lui. Bon Dieu, je tremble. Parlez. De ce palais, ils sont sortis ensemble. Seuls? Seuls. Et qui semblaient tout bas se quereller. Sans doute ils sont aux mains, il n'en faut plus parler. Madame, pardonnez à cette promptitude. Hélas, que dans l'esprit je sens d'inquiétude.
Je pleure ses malheurs, son amant me ravit, mon repos m'abandonne et ma flamme revit. Ce qui va séparer Rodrigue de Chimène fait renaître à la fois mon espoir et ma peine. Et leur division que je vois à regret, dans mon esprit charmé, jette un plaisir secret. Cette haute vertu qui règne dans votre âme se rend-elle sitôt à cette lâche flamme? Ne la nomme point lâche. À présent que chez moi, pompeuse et triomphante, elle me fait la loi, porte-lui du respect puisqu'elle m'est si chère. Ma vertu la combat, mais malgré moi, j'espère. Et d'un si fol espoir, mon cœur mal défendu vole après un amant que Chimène a perdu. Votre espoir vous séduit, votre mal vous est doux. Mais enfin, ce Rodrigue est indigne de vous. Je ne le sais que trop. Mais si ma vertu cède, apprends comme l'amour flatte un cœur qu'il possède. Si Rodrigue une fois sort vainqueur du combat, si dessous sa valeur ce grand guerrier s'abat, je puis en faire cas, je puis l'aimer sans honte. Que ne fera-t-il point s'il peut vaincre le comte? J'ose m'imaginer qu'à ses moindres exploits, les royaumes entiers tomberont sous ses lois. Et mon amour flatteur déjà me persuade que je le vois assis au trône de Grenade. Les morts subjugués trembler en l'adorant, l'Aragon recevoir ce nouveau conquérant, le Portugal se rendre, et ces nobles journées porter de la mer ses hautes destinées, du sang des Africains arroser ses lauriers. Enfin, tout ce qu'on dit des plus fameux guerriers, je l'attends de Rodrigue après cette victoire, et fais de son amour un sujet de ma gloire. Mais madame, voyez où vous portez son bras, ensuite d'un combat qui peut-être n'est pas. Rodrigue est offensé, le comte a fait l'outrage, ils sont sortis ensemble. En faut-il davantage? Eh bien, ils se battront puisque vous le voulez. Mais Rodrigue ira-t-il si loin que vous allez? Que veux-tu, je suis folle, et mon esprit s'égare. Tu vois par là quel mot cet amour me prépare. Viens dans mon cabinet consoler mes ennuis, et ne me quitte point dans le trouble où je suis. Le comte est donc si vain et si peu raisonnable? Ose-t-il croire encore son crime pardonnable? Je l'ai de votre part longtemps entretenu. J'ai fait mon pouvoir, sire, et n'ai rien obtenu. Juste cieux. Ainsi donc, un sujet téméraire a si peu de respect et de soin de me plaire. Il offense Don Diego et méprise son roi. Au milieu de ma cour, il me donne la loi. Qu'il soit brave guerrier, qu'il soit grand capitaine, je saurais bien rabattre une humeur si hautaine. Fût-il la valeur même et le dieu des combats, il verra ce que c'est que de n'obéir pas. Quoiqu'il ait pu mériter une telle insolence, je l'ai d'abord voulu traiter sans violence, mais puisqu'il en abuse, allez, dès aujourd'hui, soit qu'il résiste ou non, vous assurez de lui. Peut-être un peu de temps le rendrait moins rebelle. On l'a pris tout bouillante encore de sa querelle. Sire, dans la chaleur d'un premier mouvement, un cœur si généreux se rend malaisément. Il voit bien qu'il a tort, mais une âme si haute n'est pas sitôt réduite à confesser sa faute. D'Ensange, taisez-vous. Et soyez avertis qu'on sera un criminel à prendre son parti. J'obéis et me tais. Mais de grâce encore, sire, 2 mots en sa défense. Et que pouvez-vous dire? Qu'une âme accoutumée aux grandes actions ne se peut abaisser à des submissions. Elle n'en conçoit point qui s'explique sans honte, et c'est à ce mot seul qu'a résisté le comte. Il trouve en son devoir un peu trop de rigueur, et vous obéirez s'il avait moins de cœur. Commandez que son bras, nourri dans les alarmes, répare cette injure à la pointe des armes. Il satisfera, sire, et vienne qui voudra, attendant qu'il l'ait su, voici qui répondra. Vous perdez le respect, mais je pardonne à l'âge et j'excuse l'ardeur en un jeune courage. Un roi, dont la prudence a de meilleurs objets, est meilleur ménager du sang de ses sujets. Je veille pour les miens. Mes soucis les conservent, comme le chef a soin des membres qui le servent.
Ainsi, votre raison n'est pas raison pour moi. Vous parlez en soldat, je dois agir en roi. Et quoi qu'on veuille dire, et quoi qu'il ose croire, le comte à m'obéir ne peut perdre sa gloire. De plus, l'affront me touche. Il a perdu d'honneur celui que de mon fils j'ai fait le gouverneur. S'attaquer à mon choix, c'est se prendre à moi-même et faire un attentat sur le pouvoir suprême. N'en parlons plus. Au reste, on a vu 10 vaisseaux de nos vieux ennemis arborer des drapeaux vers la bouche du fleuve, ils ont osé paraître. Les morts ont appris par force à vous connaître. Et tant de fois vaincus, ils ont perdu le cœur de se plus hasarder contre un si grand vainqueur. Ils ne verront jamais sans quelque jalousie mon sceptre, en dépit d'eux, régir l'Andalousie. Et ce pays si beau qu'ils ont trop possédé avec un œil d'envie et toujours regardé. C'est l'unique raison qui m'a fait, dans Séville, depuis plus de 10 ans, placer trône Castille. Pour les voir de plus près et d'un ordre plus prompt renverser aussitôt ce qu'ils entreprendront. Ils savent, aux dépens de leur plus digne tête, combien votre présence assure vos conquêtes. Vous n'avez rien à craindre. Et rien à négliger. Le trop de confiance attire le danger. Et vous n'ignorez pas qu'avec fort peu de peine, un flux de pleine mer jusqu'ici les amène. Toutefois, j'aurais tort de jeter dans les cœurs, la vie étant mal sûre, de panique, terreur. Les faits qui s'ensuivraient d'une alarme inutile dans la nuit qui survient troubleraient trop la ville. Faites doubler la garde au mur et sur le port. C'est assez pour ce soir. Sire, le comte est mort. Don Diego, par son fils, a vengé son offense. Dès que j'ai su l'affront, j'ai prévu la vengeance, et j'ai voulu dès lors prévenir ce malheur. Chimène, à vos genoux, apporte sa douleur. Elle vient tout en pleurs vous demander justice. Bien qu'à ses déplaisirs, mon âme compatisse, ce que le comte a fait semble avoir mérité ce digne châtiment de sa témérité. Quelque juste pourtant que puisse être sa peine, je ne puis sans regret perdre un tel capitaine. Après un long service à mon état rendu, après son sang, pour moi 1000 fois répandu, à quelque sentiment que son orgueil m'oblige, sa perte m'affaiblit et son trépas m'afflige. Sire! Sire, justice! Ah, sire, écoutez-nous. Je me jette à vos pieds. J'embrasse vos genoux. Je demande justice. Entendez ma défense. D'un jeune audacieux, punissez l'insolence. Il a, de votre sceptre, abattu le soutien. Il a tué mon père. Il a vengé le sien. Au sang de ses sujets, un roi doit la justice. Pour la juste vengeance, il n'est point de supplice. Levez-vous tous les deux et parlez à loisir. Chimène, je prends part à votre déplaisir. D'une égale douleur, je sens mon âme atteinte. Vous parlerez après. Ne troublez pas sa plainte. Sire, mon père est mort. Mes yeux ont vu son sang couler à gros bouillons de son généreux flanc. Ce sang qui tant de fois garantit vos murailles. Ce sang qui tant de fois vous gagna des batailles. Ce sang qui tout sorti fume encore de courroux, de se voir répandu pour d'autres que pour vous. Rodrigue, en votre cour, vient d'en couvrir la terre. J'ai couru sur le lieu sans force et sans couleur. Je l'ai trouvé sans vie. Excusez ma douleur, sire. La voix me manque, elle serait si funeste. Mes pleurs et mes soupirs vous diront mieux le reste. Prends courage, ma fille, et sache qu'aujourd'hui ton roi veut te tenir de lieu de père au lieu de lui. Sire, ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus valeureux avec impunité soient exposés au coup de la témérité, qu'un jeune audacieux triomphe de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Un si vaillant guerrier qu'on vient de vous ravir éteint s'il n'est vengé l'ardeur de vous servir. Enfin, mon père est mort. J'en demande vengeance, plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Immolez non à moi, mais à votre couronne, mais à votre grandeur, mais à votre personne. Immolez, dis-je, sire, au bien de tout l'État, tout ce qu'enorgueillit un si haut attentat. Don Diego, répondez. Qu'on est digne d'envie.
lorsqu'en perdant la force, on perd aussi la vie, et qu'un long cage apprête aux hommes généreux au bout de leur carrière un destin malheureux. Moi, dont les longs travaux ont acquis tant de gloire, moi, que jadis partout a suivi la victoire, je me vois aujourd'hui, pour avoir trop vécu, recevoir un affront et demeurer vaincu. Ce que n'a pu jamais combat, siège, embuscade, ce que n'a pu jamais Aragon, ni Grenade, ni tous vos ennemis, ni tous mes envieux, le comte en votre cour l'a fait, presque à vos yeux, jaloux de votre choix, et fier de l'avantage que lui donnait sur moi l'impuissance de l'âge. Sire, ainsi ses cheveux, blanchis sous le harnois, ce sang, pour vous servir, prodigué tant de fois, ce bras, jadis l'effroi d'une armée ennemie, descendait au tombeau tout chargé d'infamie. Si je n'eusse produit un fils, digne de moi, digne de son pays et digne de son roi. Il m'a prêté sa main, il a tué le comte, il m'a rendu l'honneur, il a lavé ma honte. Si montrer du courage et du ressentiment, si venger un soufflet mérite un châtiment, sur moi seul doit tomber l'éclat de la tempête. Quand le bras a failli, l'on en punit la tête. Qu'on nomme crime ou non ce qui fait nos débats, sire, j'en suis la tête. Il n'en est que le bras. Si Chimène se plaint qu'il a tué son père, il ne l'eût jamais fait si je l'eusse pu faire. Immolez donc ce chef que les ans vont ravir et conservez pour vous le bras qui peut servir. Aux dépens de mon sang, satisfaite Chimène, je n'y résiste point, je consens à ma peine. Et loin de murmurer d'un rigoureux décret, mourant sans déshonneur, je mourrai sans regret. L'affaire est d'importance et bien considérée mérite en plein conseil d'être délibérée. Don Sanche, remettez Chimène en sa maison. Don Diego aura ma cour et sa foi pour prison. Qu'on me cherche son fils, je vous ferai justice. Il est juste, grand roi, que meurtrier périsse. Prends du repos, ma fille, et calme tes douleurs. M'ordonner du repos, c'est croître mes malheurs. Rodrigue, qu'as-tu fait? Où viens-tu, misérable? Suivre le triste cours de mon sort déplorable. Où prends-tu cette audace et ce nouvel orgueil de paraître en des lieux que tu remplis de deuil? Quoi, viens-tu jusqu'ici braver l'ombre du comte? Ne l'as-tu pas tué? Sa vie était ma honte. Mon honneur de ma main a voulu cet effort. Mais chercher ton asile dans la maison du mort. Jamais un meurtrier en fit-il son refuge. Et je n'y viens aussi que m'offrir à mon juge. Ne me regarde plus d'un visage étonné. Je cherche le trépas après l'avoir donné. Mon juge est mon amour. Mon juge est ma Chimène. Je mérite la mort de mériter sa haine. Et j'en viens recevoir comme un bien souverain et l'arrêt de sa bouche et le coup de sa main. Fuis plutôt de ses yeux. Fuis de sa violence. À ses premiers transports, dérobe ta présence. Va, ne t'expose point au premier mouvement que poussera l'ardeur de ses ressentiments. Non, non. Ce cher objet à qui j'ai pu déplaire ne peut pour mon supplice avoir trop de colère. Et j'évite 100 morts qui me vont accabler si pour mourir plus tôt, je puis la redoubler. Chimène est au palais de pleurs toute baignée et n'en reviendra point que bien accompagnée. Rodrigue, fuis de grâce.
Ôte-moi de soucis. Que ne dira-t-on point si l'on te voit ici? Veux-tu qu'un médisant, pour comble à sa misère, l'accuse d'y souffrir l'assassin de son père? Elle va revenir. Elle vient. Je la vois. Du moins, pour son honneur, Rodrigue, cache-toi. Oui, madame, il vous faut de sanglantes victimes. Votre colère est juste, et vos pleurs légitimes. Et je n'entreprends pas à force de parler, ni de vous adoucir, ni de vous consoler. Mais si de vous servir, je puis être capable. Employez mon épée à punir le coupable. Employez mon amour à venger cette mort. Sous vos commandements, mon bras sera trop fort. Malheureuse. De grâce, acceptez mon service. J'offenserai le roi qui m'a promis justice. Vous savez qu'elle marche avec tant de langueur qu'assez souvent le crime échappe à sa longueur. Son cours lent et douteux fait trop perdre de larmes. Souffrez qu'un cavalier vous venge par les armes. La voix en est plus sûre et plus prompte à punir. C'est le dernier remède. Et s'il y faut venir, et que de mes malheurs cette pitié vous dure, vous serez libre alors de venger mon injure. C'est l'unique bonheur où mon âme prétend. Et pouvant l'espérer, je m'en vais trop content. Enfin, je me vois libre. Et je puis sans contrainte de mes vives douleurs te faire voir la tête. Je puis donner passage à mes tristes soupirs. Je puis t'ouvrir mon âme et tous mes déplaisirs. Mon père est mort, Elvire. Et la première épée dont s'est armé Rodrigue a sa trame coupée. Pleurez, pleurez, mes yeux, et fondez-vous en eau. La moitié de ma vie a mis l'autre au tombeau et m'oblige à venger après ce coup funeste celle que je n'ai plus sur celle qui me reste. Reposez-vous, madame. Ah, que mal à propos, dans un malheur si grand, tu parles de repos. Par où sera jamais ma douleur apaisée si je ne puis haïr la main qui l'a causée? Et que dois-je espérer qu'un tourment éternel si je poursuis un crime, aimant le criminel? Il vous prive d'un père et vous l'aimez encore. C'est peu de dire aimer, Elvire. Je l'adore. Ma passion s'oppose à mon ressentiment. Dedans mon ennemi, je trouve mon amant. Et je sens qu'en dépit de toute ma colère, Rodrigue, dans mon cœur, combat encore mon père. Il l'attaque, il le presse, il cède, il se défend, tantôt fort, tantôt faible, et tantôt triomphant. Mais en ce dur combat de colère et de flamme, il déchire mon cœur sans partager mon âme. Et quoique mon amour ait sur moi de pouvoir, je ne consulte point pour suivre mon devoir. Je cours sans balancer où mon honneur m'oblige. Rodrigue m'est bien cher, son intérêt m'afflige, mon cœur prend son parti. Et malgré son effort, je sais ce que je suis, et que mon père est mort. Pensez-vous le poursuivre? Ah, cruelle pensée, et cruelle poursuite où je me vois forcée. Je demande sa tête et crains de l'obtenir. Ma mort suivra la sienne, et je le veux punir. Madame, croyez-moi, vous serez excusable d'avoir moins de chaleur contre un objet aimable. Contre un amant si cher, vous avez assez fait. Vous avez vu le roi. N'en pressez point les faits. Ne vous obstinez point en cette humeur étrange. Il y va de ma gloire. Il faut que je me venge. Et de quoi que nous flatte un désir amoureux, toute excuse est honteuse aux esprits généreux. Mais vous aimez Rodrigue. Il ne vous peut déplaire. Je l'avoue. Après tout, que pensez-vous donc faire? Pour conserver ma gloire et finir mon ennui, le poursuivre, le perdre, et mourir après lui. Eh bien, sans vous donner la peine de poursuivre, assurez-vous l'honneur de m'empêcher de vivre. Elvire, où sommes-nous et qu'est-ce que je vois? Rodrigue en ma maison, Rodrigue devant moi. N'épargnez point mon sang. Goûtez sans résistance la douceur de ma perte et de votre vengeance. Hélas. Écoute-moi. Je me meurs. Un moment. Va, laisse-moi mourir. 4 mots seulement. Après, ne me réponds qu'avec cette épée. Quoi? Du sang de mon père encore toute trempée. Ma Chimène. Ôte-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. Regarde-le plutôt pour exciter ta haine, pour croître ta colère et pour hâter ma peine. Il est teint de mon sang. Plonge-le dans le mien
et fais lui perdre ainsi la teinture du tien. Oh, quelle cruauté qui tout en un jour tue le père par le fer, la fille par la vue. Ôte-moi cet objet. Je ne le puis souffrir. Tu veux que je t'écoute et tu me fais mourir. Je fais ce que tu veux. Mais sans quitter l'envie de finir par tes mains ma déplorable vie. Car enfin, n'attends pas de mon affection un lâche repentir d'une bonne action. L'irréparable effet d'une chaleur trop prompte déshonorait mon père et me couvrait de honte. Tu sais comme un soufflet touche un homme de cœur. J'avais part à l'affront, j'en ai cherché l'auteur, je l'ai vu. J'ai vengé mon honneur et mon père. Je le ferais encore si j'avais à le faire. Ce n'est pas qu'en effet, contre mon père et moi, ma flamme assez longtemps n'est combattue pour toi. Juge de son pouvoir, dans une telle offense, j'ai pu délibérer si j'en prendrais vengeance. Réduit à te déplaire ou souffrir un affront, j'ai pensé qu'à son tour, mon bras était trop prompt. Je te le dis encore, et quoique j'en soupire, jusqu'au dernier soupir, je veux bien le redire, je t'ai fait une offense, et j'ai dû m'y porter pour effacer ma honte et pour te mériter. Mais quitte envers l'honneur et quitte envers mon père, c'est maintenant à toi que je viens satisfaire. C'est pour t'offrir mon sang qu'en ce lieu tu me vois. J'ai fait ce que j'ai dû, je fais ce que je dois. Je sais qu'un père mort t'arme contre mon crime. Je ne t'ai pas voulu dérober ta victime. Immole avec courage au sang qu'il a perdu, celui qui met sa gloire à l'avoir répandu. Ah, Rodrigue, il est vrai, quoique ton ennemi, je ne puis te blâmer d'avoir fui l'infamie, et de quelque façon qu'éclatent mes douleurs, je ne t'accuse point. Je pleure mes malheurs. Je sais ce que l'honneur après un tel outrage demandait à l'ardeur d'un généreux courage. Tu n'as fait le devoir que d'un homme de bien, mais aussi le faisant, tu m'as appris le mien. Ta funeste valeur m'instruit par ta victoire. Elle a vengé ton père et soutenu ta gloire, même soin me regarde. Et j'ai pour m'affliger ma gloire à soutenir et mon père à venger. Hélas, ton intérêt ici me désespère. Si quelque autre malheur m'avait ravi mon père, mon âme aurait trouvé dans le bien de te voir l'unique allègement qu'elle eût pu recevoir. Et contre ma douleur, j'aurais senti des charmes quand une main si chère eût essuyé mes larmes. Mais il me faut te perdre après l'avoir perdu. Cet effort sur ma flamme, à mon honneur est dû. Et cet affreux devoir dont l'ordre m'assassine me force à travailler moi-même à ta ruine. Car enfin, n'attends pas de mon affection de lâches sentiments pour ta punition. De quoi qu'en ta faveur notre amour m'entretienne, ma générosité doit répondre à la tienne. Tu t'es, en m'offensant, montré digne de moi. Je me dois, par ta mort, montrer digne de toi. Ne diffère donc plus ce que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête, et je te l'abandonne. Faisant un sacrifice à ce noble intérêt, le coup m'en sera doux aussi bien que l'arrêt. Attendre après mon crime une lente justice, c'est reculer ta gloire autant que mon supplice. Je mourrais trop heureux mourant d'un coup si beau. Va, je suis ta partie et non pas ton bourreau. Si tu m'offres ta tête, est-ce à moi de la prendre? Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre. C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir. Et je dois te poursuivre et non pas te punir. De quoi qu'en ma faveur notre amour t'entretienne, ta générosité doit répondre à la mienne. Et pour venger un père emprunter d'autres bras, ma Chimène, crois-moi, c'est n'y répondre pas. Ma main seule du mien a su venger l'offense. Ta main seule du tien doit prendre la vengeance. Cruel, à quel propos sur ce point obstiné? Tu t'es vengé sans aide et tu m'en veux donner. Je suivrai ton exemple, et j'ai trop de courage pour souffrir qu'avec toi ma gloire se partage. Mon père et mon honneur ne veulent rien devoir au trait de ton amour, ni de ton désespoir. Rigoureux point d'honneur. Hélas, quoi que je fasse, ne pourrais-je à la fin obtenir cette grâce? Au nom d'un père mort ou de notre amitié, punis-moi par vengeance, ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Va, je ne te hais point. Tu le dois? Je ne puis. Crains-tu si peu le blâme et si peu les faux bruits? Quand on saura mon crime et que ta flamme dure, que ne publieront point l'envie et l'imposture, force-les au silence, et sans plus discourir, sauve ta renommée en me faisant mourir. Elle éclate bien mieux en te laissant la vie.
Et je veux que la voix de la plus noire envie élève au ciel ma gloire et plaigne mes ennuis, sachant que je t'adore et que je te poursuis. Va-t'en. Ne montre plus à ma douleur extrême ce qu'il faut que je perde encore, que je l'aime. Dans l'ombre de la nuit, cache bien ton départ. Si l'on te voit sortir, mon honneur court hasard. La seule occasion qu'aura la médisance, c'est de savoir qu'ici j'ai souffert ta présence. Ne lui donne point lieu d'attaquer ma vertu. Que je meure. Va-t'en. À quoi te résous-tu? Malgré des feux aussi beaux qui troublent ma colère, je ferai mon possible à bien venger mon père. Mais malgré la rigueur d'un si cruel devoir, mon unique souhait est de ne rien pouvoir. Ô miracle d'amour, Ô comble de misère, que de maux et de pleurs nous coûteront nos pères. Rodrigue, qui l'eût cru? Chimène, qui l'eût dit? Que notre heure fût si proche et si tôt se perdit. Et que si près du port, contre toute apparence, un orage si prompt brisa notre espérance. Ah, mortelle douleur! Ah, regret superflu. Va-t'en. Encore un coup, je ne t'écoute plus. Adieu. Je vais traîner une mourante vie, tant que par ta poursuite elle me soit ravie. Si j'en obtiens l'effet, je t'engage ma foi de ne respirer pas un moment après toi. Adieu. Sors. Et surtout, garde bien qu'on te voie. Madame, quelques mots que le ciel nous envoie. Ne m'importune plus, laisse-moi soupirer. Je cherche le silence et la nuit pour pleurer. Jamais nous ne goûtons de parfaite allégresse. Aux plus heureux succès sont mêlés de tristesse. Toujours quelques soucis en ces événements troublent la pureté de nos contentements. Au milieu du bonheur, mon âme en sent la teinte. Je nage dans la joie et je tremble de crainte. J'ai vu, mort, l'ennemi qui m'avait outragé. Et je ne saurais voir la main qui m'a vengé. En vain, je m'y travaille. Et d'un soin inutile, tout cassé que je suis, je cours toute la ville. Ce peu que mes vieux ans m'ont laissé de vigueur se consume sans fruit à chercher ce vainqueur. À toute heure, en tout lieu, dans une nuit si sombre, je pense l'embrasser. Et n'embrasse qu'une ombre. Et mon amour, déçu par cet objet trompeur, se forme des soupçons qui redoublent ma peur. Je ne découvre point de marque de sa fuite. Je crains du comte mort les amis et la suite. Leur nombre m'épouvante et confond ma raison. Rodrigue ne vit plus ou respire en prison. Juste cieux, me trompais-je encore à l'apparence ou si je vois enfin mon unique espérance? C'est lui. N'en doutons plus, mes vœux sont exaucés, ma crainte est dissipée, mes ennuis cessés. Rodrigue! Enfin, le ciel permet que je te voie. Hélas. Ne mêle point de soupir à ma joie. Laisse-moi prendre haleine afin de te louer. Oh, ma valeur n'a pas lieu de te désavouer. Tu l'as bien imité. Et ton illustre audace fait bien revivre en toi les héros de ma race. C'est d'eux que tu descends, c'est de moi que tu viens. Ton premier coup d'épée égale tous les miens.
et d'une belle ardeur ta jeunesse animée par cette grande épreuve atteint ma renommée. Appui de ma vieillesse et comble de mon heure, touche ces cheveux blancs à qui tu rends l'honneur. Viens baiser cette joue et reconnais la place où fut empreint l'affront que ton courage efface. L'honneur vous en est dû. Je ne pouvais pas moins étant sorti de vous et nourri par vos soins. Je m'en tiens trop heureux, et mon âme est ravie que mon coup d'essai plaise à qui je dois la vie. Mais parmi vos plaisirs, ne soyez point jaloux si je m'ose à mon tour satisfaire après vous. Souffrez qu'en liberté mon désespoir éclate. Assez, trop longtemps, votre discours le flatte. Je ne me repens point de vous avoir servi, mais rendez-moi le bien que ce coup m'a ravi. Mon bras pour vous venger, armé contre ma flamme, par ce coup glorieux m'a privé de mon âme. Ne me dites plus rien. Pour vous, j'ai tout perdu. Ce que je vous devais, je vous l'ai bien rendu. Porte plus haut le fruit de ta victoire. Je t'ai donné la vie, et tu me rends ma gloire. Et d'autant que l'honneur m'est plus cher que le jour, d'autant plus maintenant je te dois de retour. Mais d'un cœur magnanime éloigne ses faiblesses. Nous n'avons qu'un honneur. Il est temps de maîtresse. L'amour n'est qu'un plaisir. L'honneur est un devoir. Ah, que me dites-vous? Ce que tu dois savoir. Mon honneur offensé sur moi-même se venge, et vous m'osez pousser à la honte du change. L'infamie est pareille, et suit également le guerrier sans courage et le perfide amant. Et ne pouvant quitter ni posséder Chimène, le trépas que je cherche est ma plus douce peine. Il n'est pas temps encore de chercher le trépas. Ton prince et ton pays ont besoin de ton bras. La flotte contraignée dans ce grand fleuve entré croit surprendre la ville et piller la contrée. Les morts vont descendre. Et le flux et la nuit dans une heure à nos murs les amènent sans bruit. La cour est en désordre et le peuple en alarme. On n'entend que des cris, on ne voit que des larmes. Dans ce malheur public, mon bonheur a permis que j'ai trouvé chez moi 500 de mes amis, qui, sachant mon affront, poussés d'un même zèle, se venaient tous offrir à venger ma querelle. Tu les as prévenus. Mais leurs vaillantes mains se tremperont bien mieux au sang des Africains. Va marcher à leur tête où l'honneur te demande. C'est toi que veut pour chef leur généreuse bande. De ces vieux ennemis, va soutenir la bord. Là, si tu veux mourir, trouve une belle mort. Prends-en l'occasion, puisqu'elle t'est offerte. Fais devoir à ton roi son salut à ta perte. Mais reviens-en plutôt les palmes sur le front. Ne borne pas ta gloire à venger un affront. Porte-la plus avant. Force par ta vaillance ce monarque au pardon. Et Chimène au silence. Si tu l'aimes, apprends que revenir vainqueur, c'est l'unique moyen de regagner son cœur. Mais le temps est trop cher pour le perdre en paroles. Je t'arrête en discours et je veux que tu voles. Viens, suis-moi, va combattre et montrer à ton roi que ce qu'il perd au compte, il le recouvre en toi. N'est-ce point un faux bruit? Le sais-tu bien, Elvire? Vous ne croiriez jamais comme chacun l'admire et porte jusqu'au ciel d'une commune voix de ce jeune héros les glorieux exploits. Les morts, devant lui, n'ont paru qu'à leur honte. Leur abord fut bien prompt, leur fuite encore plus prompte. 3 heures de combat laissent à nos guerriers une victoire entière et 2 rois prisonniers. La valeur de leur chef ne trouvait point d'obstacle. Et la main de Rodrigue a fait tous ces miracles. De ces nobles efforts, ces 2 rois sont le prix. Sa main les a vaincus et sa main les a pris. De qui peux-tu savoir ces nouvelles étranges? Du peuple, qui partout fait sonner ses louanges. Le nomme de sa joie et l'objet et l'auteur, son ange tutélaire et son libérateur. Et le roi? De quel œil voit-il tant de vaillance? Rodrigue n'ose encore paraître en sa présence, mais Don Diègue, ravi, lui présente enchaîné, au nom de ce vainqueur, ses captifs couronnés, et demande pour grâce à ce généreux prince
qu'il daigne voir la main qui sauve la province. Mais n'est-il point blessé? Je n'en ai rien appris. Vous changez de couleur. Reprenez vos esprits. Reprenons donc aussi ma colère affaiblie. Pour avoir soin de lui, faut-il que je m'oublie? On le vante, on le loue, et mon cœur y consent. Mon honneur est muet, mon devoir impuissant. Silence, mon amour, laisse agir ma colère. S'il a vaincu de roi, il a tué mon père. Ces tristes vêtements où je lis mon malheur sont les premiers effets qu'ait produit sa valeur. Et quoi qu'on dit ailleurs d'un cœur si magnanime, ici, tous les objets me parlent de son crime. Vous qui rendez la force à mes ressentiments, voiles, crêpes, habits, lugubres ornements, pompe que me prescrit sa première victoire, contre ma passion, soutenez bien ma gloire. Et lorsque mon amour prendra trop de pouvoir, parlez à mon esprit de mon triste devoir. Attaquez sans rien craindre une main triomphante. Modérez ces transports, voici venir l'infante. Je ne viens pas ici consoler tes douleurs. Je viens plutôt mêler mes soupirs à tes pleurs. Prenez bien plutôt part à la commune joie et goûtez le bonheur que le ciel vous envoie, madame. Autre que moi n'a droit de soupirer. Le péril dont Rodrigue a su nous retirer et le salut public que vous rendent ses armes. À moi seul, aujourd'hui, souffrent encore les larmes. Il a sauvé la ville, il a servi son roi. Et son bras valeureux n'est funeste qu'à moi. Ma Chimène, il est vrai qu'il a fait des merveilles. Déjà, ce bruit fâcheux a frappé mes oreilles. Cependant, mon devoir est toujours le plus fort. Et malgré mon amour, va poursuivre sa mort. Hier, ce devoir te mit en une haute estime. L'effort que tu te fis parut si magnanime, si digne d'un grand cœur, que chacun à la cour admirait ton courage et plaignait ton amour. Mais croirais-tu la vie d'une amitié fidèle? Ne vous obéir pas me rendrait criminel. Ce qui fut juste alors ne l'est plus aujourd'hui. Rodrigue, maintenant, est notre unique appui. L'espérance et l'amour d'un peuple qui l'adore, le soutien de Castille et la terreur du mort. Le roi même est d'accord de cette vérité, que ton père, en lui seul, se voit ressuscité. Et si tu veux enfin qu'en 2 mots je m'explique, tu poursuis en sa mort la ruine publique. Quoi, pour venger un père, est-il jamais permis de livrer sa patrie aux mains des ennemis? Contre nous, ta poursuite est-elle légitime? Et pour être puni, avons-nous part au crime? Ce n'est pas qu'après tout, tu doives épouser celui qu'un père mort t'obligeait d'accuser. Je te voudrais, moi-même, en arracher l'envie. Ôte-lui ton amour, mais laisse-nous sa vie. Que le bien du pays t'impose cette loi. Aussi bien, que crois-tu que t'accorde le roi? Il peut me refuser, mais je ne puis me taire. Pense bien, ma Chimène, à ce que tu veux faire. Adieu, tu pourras seule y penser à loisir. Après mon père mort, je n'ai point à choisir. Généreux héritier d'une illustre famille, qui fut toujours la gloire et l'appui de Castille, race de tant d'aïeux en valeur signalée, que l'essai de la tienne a sitôt égalé, pour te récompenser, ma force est trop petite et j'ai moins de pouvoir que tu n'as de mérite. Le pays, délivré d'un si rude ennemi, mon sceptre, dans ma main par la tienne affermi, et les morts des faits, avant qu'en ces alarmes j'eusse pu donner ordre à rompre leurs alarmes, ne sont pas des exploits qui laissent à ton roi le moyen ni l'espoir de s'acquitter vers toi. Mais 2 rois tes captifs feront ta récompense. Ils t'ont nommé tous 2 leur Cid en ma présence. Puisque Cid en leur langue est autant que seigneur, je ne t'envierai pas ce beau titre d'honneur. Sois désormais le Cid, qu'à ce grand nom tout cède, qu'il comble d'épouvante et Grenade, et Tolède,
et qu'il marque à tous ceux qui vivent sous mes lois et ce que tu me vaux et ce que je te dois. Que votre majesté, sire, épargne ma honte. D'un si faible service, elle fait trop de compte, et me force à rougir devant un si grand roi de mériter si peu l'honneur que j'en reçois. Je sais trop que je dois au bien de votre empire et le sang qui m'anime et l'air que je respire, et quand je les perdrai pour un si digne objet, je ferai seulement le devoir d'un sujet. Tous ceux que ce devoir à mon service engage ne s'en acquittent pas avec le même courage. Et lorsque la valeur ne va point dans l'excès, elle ne produit point de si rares succès. Souffre donc, on te loue. Et de cette victoire, apprends-moi plus au long la véritable histoire. Sire, vous avez su qu'en ce danger pressant qui jeta dans la ville un effroi si puissant, une troupe d'amis chez mon père assemblée sollicita mon âme encore toute troublée. Mais sire, pardonnez à ma témérité si j'osais l'employer sans votre autorité. Le péril approchait, leur brigade était prête. Me montrant à la cour, je hasardais ma tête. Et s'il fallait la perdre, il m'était bien plus doux de sortir de la vie en combattant pour vous. J'excuse ta chaleur à venger ton offense et d'état défendu me parle en ta défense. Crois que dorénavant, Chimène a beau parler, je ne l'écoute plus que pour la consoler. Mais poursuis. Sous moi donc, cette troupe s'avance et porte sur le front une mâle assurance. Nous partîmes 500, mais par un prompt renfort, nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. Tant à nous voir marcher avec un tel visage, les plus épouvantés reprenaient de courage. J'en cache les 2/3, aussitôt qu'arrivés, dans le fond des vaisseaux qui lors furent trouvés. Le reste, dont le nombre augmentait à toute heure, brûlant d'impatience, autour de moi demeure, se couche contre terre et sans faire aucun bruit passe une bonne part d'une si belle nuit. Par mon commandement, la garde en fait de même et, se tenant cachée, aide à mon stratagème. Et je feins hardiment d'avoir reçu de vous l'ordre qu'on me voit suivre et que je donne à tous. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, avec le flux, nous fait voir 30 voiles. L'onde s'enfle dessous, et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusques au port. On les laisse passer. Tout leur paraît tranquille. Point de soldats au port, point au mur de la ville. Notre profond silence abusant leurs esprits, ils n'osent plus douter de nous avoir surpris. Ils abordent sans peur, ils ancrent, ils descendent, et courent se livrer aux mains qui les attendent. Nous nous levons alors, et tous en même temps, poussons jusques au ciel 1000 cris éclatants. Les nôtres à ces cris, de nos vaisseaux répondent. Ils paraissent armés, les morts se confondent. L'épouvante les prend à demi descendus. Avant que de combattre, ils s'estiment perdus. Ils couraient au pillage et rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre, et nous faisons courir des ruisseaux de leur sang avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Mais bientôt, malgré nous, leur prince les rallie. Leur courage renaît et leur terreur s'oublie. La honte de mourir sans avoir combattu arrête leur désordre et leur rend leur vertu. Contre nous, de pied ferme, ils tirent leurs alfanges. De notre sang au leur font d'horribles mélanges, et la terre et le fleuve et leur flotte et le port sont des champs de carnage où triomphe la mort. Oh, combien d'actions, combien d'exploits célèbres sont demeurés sans gloire au milieu des ténèbres, où chacun, seul témoin des grands coups qu'il donnait, ne pouvait discerner où le sort inclinait. J'allais de tous côtés encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres, ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour, et ne les put savoir jusqu'au point du jour. Mais enfin, sa clarté montre notre avantage. Le mort voit sa perte et perd soudain courage. Et voyant un renfort qui nous vient secourir, l'ardeur de vaincre cède à la peur de mourir. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusqu'aux cieux des cris épouvantables, font retraite en tumulte. Et sans considérer si leurs rois avec eux peuvent se retirer, pour souffrir ce devoir, leur frayeur est trop forte. Le flux les apporta, le reflux les reporte. Cependant que leur roi, engagé parmi nous et quelque peu des leurs, tout percé de nos coups, disputent vaillamment et vendent bien leur vie. À se rendre, moi-même, en vain, je les convie. Le cimetière au point, ils ne m'écoutent pas. Mais voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats, et que seuls désormais en vain ils se défendent, ils demandent le chef, je me nomme, ils se rendent. Je vous les envoyais tous deux en même temps, et le combat cessa, faute de combattants. C'est de cette façon que pour votre service... Sire, Chimène vient vous demander justice. La fâcheuse nouvelle et l'importun devoir. Bah, je ne la veux pas obliger à te voir. Pour tout remerciement, il faut que je te chasse. Mais avant que sortir, viens,
Que ton roi t'embrasse. Chimène le poursuit et voudrait le sauver. On m'a dit qu'elle l'aime et je vais l'éprouver. Montrez un œil plus triste. Eh bien, soyez contente, Chimène. Le succès répond à votre attente. Si de nos ennemis Rodrigue a le dessus, il est mort à nos yeux des coups qu'il a reçus. Rendez grâces au ciel qui vous en a vengé. Voyez comme déjà sa couleur est changée. Mais voyez quelle femme. Et d'un amour parfait dans cette pamoison, sire, admirez les faits. Sa douleur a trahi les secrets de son âme et ne vous permet plus de douter de sa flamme. Ouais. Rodrigue est donc mort. Non! Non, il voit le jour et te conserve encore un immuable amour. Calme cette douleur qui pour lui s'intéresse. Sire, on pâme de joie ainsi que de tristesse. Un excès de plaisir nous rend tout languissant. Et quand il surprend l'âme, il accable les sangs. Tu veux qu'en ta faveur nous croyons l'impossible? Chimère, ta douleur a paru trop visible. Bien, sire, ajoutez ce comble à mon malheur. Nommez ma pamoison l'effet de ma douleur. Un juste déplaisir à ce point m'a réduite. Son trépas dérobait sa tête à ma poursuite. S'il meurt des coups reçus pour le bien du pays, ma vengeance est perdue et mes desseins trahis. Une si belle femme est trop injurieuse. Je demande sa mort, mais non pas glorieuse. Non pas dans un éclat qu'il élève si haut, non pas au lit d'honneur, mais sur un échafaud. Qu'il meure pour mon père et non pour la patrie. Que son nom soit taché, sa mémoire flétrie. Mourir pour le pays n'est pas un triste sort, c'est s'immortaliser par une belle mort. Ma fille, ces transports ont trop de violence. Quand on rend la justice, on met tout en balance. On a tué ton père, il était l'agresseur. Et la même équité m'ordonne la douceur. Avant que d'accuser ce que j'en fais paraître, consulte bien ton cœur. Rodrigue en est le maître et ta flamme en secret rend grâces à ton roi dont la faveur conserve un tel amant pour toi. Pour moi, mon ennemi, l'objet de ma colère, l'auteur de mes malheurs, l'assassin de mon père. De ma juste poursuite, on fait si peu de cas qu'on me croit obligé en ne m'écoutant pas. Puisque vous refusez la justice à mes larmes, sire, permettez-moi de recourir aux armes. C'est par là seulement qu'il a su m'outrager, et c'est aussi par là que je me dois venger. À tous vos cavaliers, je demande sa tête. Oui, qu'un d'eux me la porte, et je suis sa conquête. Qu'ils le combattent, sire. Et le combat fini, j'épouse le vainqueur si Rodrigue est puni. Sous votre autorité, souffrez qu'on le publie. Cette vieille coutume en ces lieux établis, sous couleur de punir un injuste attentat, des meilleurs combattants affaiblit un État. Souvent, de cet abus, le succès déplorable opprime l'innocent et soutient le coupable. J'en dispense Rodrigue. Il m'est trop précieux pour l'exposer au coup d'un sort capricieux. Et quoi qu'ait pu commettre un cœur si magnanime, les morts en fuyant ont emporté son crime. Quoi, sire? Pour lui seul, vous renversez des lois qu'a vu toute la cour observer tant de fois? Que croira votre peuple? Et que dira l'envie si sous votre défense il ménage sa vie? Il s'en fait un prétexte à ne paraître pas où tous les gens d'honneur cherchent un beau trépas. De pareilles faveurs terniraient trop sa gloire. Qu'il goûte sans rougir les fruits de sa victoire. Le comte eut de l'audace, il n'en a su punir. Il l'a fait en brave homme et le doit maintenir. Puisque vous le voulez, j'accorde qu'il le fasse. Mais d'un guerrier vaincu, 1000 prendraient la place. Et le prix que Chimène au vainqueur a promis, de tous mes cavaliers ferait ses ennemis. L'opposé, seul à tous, serait trop d'injustice. Il suffit qu'une fois il entre dans la lice. Choisis qui tu voudras, Chimène. Et choisis bien.
Mais après ce combat, ne demande plus rien. N'excusez point par là ceux que son bras étonne. Laissez un champ ouvert, où n'entrera personne. Après ce que Rodrigue a fait voir aujourd'hui, quel courage assez vain s'oserait prendre à lui? Qui se hasarderait contre un tel adversaire? Qui serait ce vaillant, ou bien ce téméraire? Faites ouvrir le champ! Vous voyez l'assaillant. Je suis ce téméraire, ou plutôt ce vaillant. Accordez cette grâce à l'ardeur qui me presse, madame. Vous savez quelle est votre promesse. Chimène, remets-tu ta querelle en sa main? Sire, je l'ai promis. Soyez prête à demain. Non, sire, il ne faut pas différer davantage. On est toujours trop près quand on a du courage. Sortir d'une bataille et combattre à l'instant? Rodrigue a pris haleine en vous la racontant. Du moins 1 heure ou 2, je veux qu'il se délasse. Mais de peur qu'en exemple, un tel combat ne passe. Pour témoigner à tous qu'à regret, je permets un sanglant procédé qui ne me plût jamais. De moi ni de ma cour, il n'aura la présence. Vous seuls, des combattants, jugerez la veillance. Ayez soin que tous deux fassent enjant de cœur et le combat fini, m'amenez le vainqueur. Qui qu'il soit, même prise est offert à sa peine. Je le veux de ma main présenter à Chimène et que pour récompense, il reçoive sa foi. Quoi, sire? M'imposer une si dure loi? Tu t'en plains? Mais ton feu, loin d'avouer ta plainte, si Rodrigue est vainqueur, l'accepte sans contrainte. Cesse de murmurer contre un arrêt si doux. Qui que ce soit des deux, j'en ferai ton époux. Rodrigue, en plein jour, d'où te vient cette audace? Vas-tu me perdre d'honneur? Retire-toi de grâce. Je vais mourir, madame. Et vous viens en ce lieu avant le coup mortel dire un dernier adieu. Cet immuable amour qui sous vos lois m'engage n'ose accepter ma mort sans vous en faire hommage. Tu vas mourir? Je cours à ces heureux moments qui vont livrer ma vie à vos ressentiments. Tu vas mourir? Ton sang est-il si redoutable qu'il donne l'épouvante à ce cœur indomptable? Qui t'a rendu si faible? Ou qui le rend si fort? Rodrigue va combattre et se croit déjà mort. Celui qui n'a pas craint les morts ni mon père va combattre Don Sanche et déjà désespère. Ainsi donc, au besoin, ton courage s'abat. Je cours à mon supplice et non pas au combat. Et ma fidèle ardeur sait bien monter l'envie quand vous cherchez ma mort de défendre ma vie. J'ai toujours même cœur, mais je n'ai point de bras quand il faut conserver ce qui ne vous plaît pas. Et déjà cet ennemi m'aurait été mortel si j'eusse combattu pour ma seule querelle. Mais défendant mon roi, son peuple et mon pays, à me défendre mal, je les aurais trahis. Mon esprit généreux ne m'est point tant la vie qu'il en veuille sortir par une perfidie. Maintenant qu'il s'agit de mon seul intérêt, vous demandez ma mort, j'en accepte l'arrêt. Votre ressentiment choisit la main d'un autre, je ne méritais pas de mourir de la vôtre. On ne me verra point en repousser les coups. Je dois plus de respect à qui combat pour vous. Et ravi de penser que c'est de vous qu'ils viennent, puisque c'est votre honneur que ces armes soutiennent, je vais lui présenter mon estomac ouvert, adorant en sa main la vôtre qui me perd. Si, d'un triste devoir, la juste violence qui me fait, malgré moi, poursuivre ta vaillance, prescrit à ton amour une si forte loi qu'il te rend sans défense à qui combat pour moi. Oh, cet aveuglement ne perd pas la mémoire, qu'ainsi que de ta vie, il y va de ta gloire. Et que dans quelque éclat que Rodrigue ait vécu, quand on le saura mort, on le croira vaincu. Ton honneur t'est plus cher que je ne te suis cher, puisqu'il trempe tes mains dans le sang de mon père et te fait renoncer malgré ta passion à l'espoir le plus doux de ma possession. T'en vois cependant faire si peu de compte que sans rendre combat tu veux qu'on te surmonte.
Quelle inégalité ravale ta vertu? Pourquoi ne l'as-tu plus? Ou pourquoi l'avais-tu? Quoi? N'es-tu généreux que pour me faire outrage? S'il ne faut m'offenser, n'as-tu point de courage? Et traites-tu mon père avec tant de rigueur qu'après l'avoir vaincu, tu souffres un vainqueur? Va, sans vouloir mourir, laisse-moi te poursuivre et défends ton honneur si tu ne veux plus vivre. Après la mort du comte et les morts des faits, faudrait-il à ma gloire encore d'autres effets? Elle peut dédaigner le soin de me défendre. On sait que mon courage ose tout entreprendre, que ma valeur peut tout, et que dessous les cieux, auprès de mon honneur, rien ne m'est précieux. Non, non, en ce combat, quoi que vous veuillez croire, Rodrigue peut mourir sans hasarder sa gloire, sans qu'on l'ose accuser d'avoir manqué le cœur, sans passer pour vaincu, sans souffrir un vainqueur. On dira seulement, il adorait Chimène. Il n'a pas voulu vivre et mériter sa haine. Il a cédé lui-même à la rigueur du sort qui forçait sa maîtresse à poursuivre sa mort. Elle voulait sa tête, et son cœur magnanime, si l'on eût refusé, eût pensé faire un crime. Pour venger son honneur, il perdit son amour. Pour venger sa maîtresse, il a quitté le jour. Préférant quelque espoir qu'eût son âme asservi, son honneur à Chimène, et Chimène à sa vie. Ainsi donc, vous verrez ma mort en ce combat, loin d'obscurcir ma gloire, en rehausser l'éclat. Et cet honneur suivra mon trépas volontaire, que tout autre que moi n'eût pu vous satisfaire. Puisque, pour t'empêcher de courir au trépas, ta vie et ton honneur sont de faibles appâts, si jamais je t'aimais, cher Rodrigue, en revanche, défends-toi maintenant pour m'ôter à ton sanche. Combat pour m'affranchir d'une condition qui me donne à l'objet de mon aversion. Te dirai-je encore plus? Va, sauge à ta défense, pour forcer mon devoir, pour m'imposer silence. Et si tu sens pour moi ton cœur encore épris, sors vainqueur d'un combat dont Chimène est le prix. Adieu. Ce mot lâché me fait rougir de honte. Est-il quelque ennemi qu'à présent je ne dompte? Paraissez, Navarrais, morts et Castillans, et tout ce que l'Espagne a nourri de vaillants. Unissez-vous ensemble et faites une armée pour combattre une main de la sorte animée. Joignez tous vos efforts contre un espoir si doux. Pour en venir à bout, c'est trop peu que de vous. T'écouterai-je encore, respect de ma naissance qui fais un crime de mes feux? T'écouterai-je, amour, dont la douce puissance contre ce fier tyran fait révolter mes vœux? Pauvre princesse, auquel des deux dois-tu prêter obéissance? Rodrigue, ta valeur te rend digne de moi, mais pour être vaillant, tu n'es pas fils de roi. Impitoyable sort, dont la rigueur sépare ma gloire d'avec mes désirs. Est-il dit que le choix d'une vertu si rare coûte à ma passion de si grands déplaisirs? Ô cieux, à combien de soupirs faut-il que mon cœur se prépare, si jamais il n'obtient sur un si long tourment ni d'éteindre l'amour, ni d'accepter l'amant? Mais c'est trop de scrupules, et ma raison s'étonne du mépris d'un si digne choix. Bien qu'au monarque seul ma naissance me donne, Rodrigue, avec honneur je vivrai sous tes lois. Après avoir vaincu 2 rois, pourrais-tu manquer de couronne? Et ce grand nom de Cid que tu viens de gagner ne fait-il pas trop voir sur qui tu dois régner? Il est digne de moi.
Mais il est à Chimène. Ce don que j'en ai fait me nuit. Entre eux, la mort d'un père a si peu mis de haine que le devoir du sang à regret le poursuit. Ainsi, n'espérant aucun fruit de son crime ni de ma peine, puisque pour me punir, le destin a permis que l'amour dure même entre deux ennemis. Où viens-tu, Léonore? Vous applaudir, madame, sur le repos qu'enfin a retrouvé votre âme. D'où viendrait ce repos dans un comble d'ennui? Si l'amour vit d'espoir et s'il meurt avec lui, Rodrigue ne peut plus charmer votre courage. Vous savez le combat où Chimène l'engage, puisqu'il faut qu'il y meure ou qu'il soit son mari. Votre espérance est morte et votre esprit guéri. Oh, qu'il s'en faut encore. Que pouvez-vous prétendre? Mais plutôt quel espoir me pourrais-tu défendre? Si Rodrigue combat sous ces conditions, pour en rompre l'effet, j'ai trop d'inventions. L'amour, ce doux auteur de mes cruels supplices, aux esprits des amants apprend trop d'artifices. Pourrez-vous quelque chose, après qu'un père mort n'a pu dans leurs esprits allumer de discorde? Car Chimène aisément montre par sa conduite que la haine aujourd'hui ne fait pas sa poursuite. Elle obtient un combat, et pour son combattant, c'est le premier offert qu'elle accepte à l'instant. Elle n'a point recours à ses mains généreuses que tant d'exploits fameux rendent si glorieuses. Don Sanche lui suffit et mérite son choix parce qu'il va s'armer pour la première fois. Elle aime en ce duel son peu d'expérience. Comme il est sans renom, elle est sans défiance. Et sa facilité vous doit bien faire voir qu'elle cherche un combat qui force son devoir, qui livre à son Rodrigue une victoire aisée et l'autorise enfin à paraître apaisée. Je le remarque assez. Et toutefois, mon cœur, à l'envie de Chimène, adore ce vainqueur. À quoi me résoudrais-je, amante infortunée? À vous mieux souvenir de qui vous êtes né. Le ciel vous doit un roi. Vous aimez un sujet. Mon inclination a bien changé d'objet. Je n'aime plus Rodrigue, un simple gentilhomme. Non, ce n'est plus ainsi que mon amour le nomme. Si j'aime, c'est l'auteur de tant de beaux exploits. C'est le valeureux Cid, le maître de 2 rois. Je me vaincrai pourtant, non de peur d'aucun blâme, mais pour ne troubler pas une si belle flamme. Et quand pour m'obliger on l'aurait couronné, je ne veux point reprendre un bien que j'ai donné. Puisqu'en un tel combat, sa victoire est certaine, allons encore un coup, le donner à Chimène. Et toi qui vois les traits dont mon cœur est percé, viens me voir achever comme j'ai commencé. Elvire, que je souffre et que je suis à plaindre. Je ne sais qu'espérer et je vois tout à craindre. Aucun vœu ne m'échappe où j'ose consentir. Je ne souhaite rien sans un prompt repentir. D'un et d'autre côté, je vous vois soulagé. Ou vous avez Rodrigue, ou vous êtes vengé. Et quoi que le destin puisse ordonner de vous, il soutient votre gloire et vous donne un époux. Quand il sera vainqueur, crois-tu que je me rende? Mon devoir est trop fort et ma perte trop grande. Et ce n'est pas assez pour leur faire la loi que celle du combat ou le vouloir du roi. Il peut vaincre Don Sanche avec fort peu de peine, mais non pas avec lui la gloire de Chimène. Et quoi qu'à sa victoire un monarque ait promis, mon honneur lui fera 1000 autres ennemis. Gardez pour vous punir de cet orgueil étrange, que le ciel à la fin ne souffre qu'on vous venge. Quoi? Vous voulez encore refuser le bonheur de pouvoir maintenant vous taire avec honneur? Que prétend ce devoir? Et qu'est-ce qu'il espère? La mort de votre amant vous rendra-t-elle impair? Est-ce trop peu pour vous que d'un coup de malheur, faut-il perte sur perte et douleur sur douleur? Allez, dans le caprice où votre humeur s'obstine, vous ne méritez pas l'amant qu'on vous destine. Et nous verrons du ciel l'équitable courroux vous laisser par sa mort Don Sanche pour époux. Elvire,
C'est assez des peines que j'endure. Ne les redouble point de ce funeste augure. Je veux, si je le puis, les éviter tous deux. Sinon, en ce combat, Rodrigue a tous mes vœux. Non qu'une folle ardeur de son côté me penche, mais s'il était vaincu, je serais à Don Sanche. Cette appréhension fait naître mon souhait. Que vois-je, malheureuse, Elvire? C'en est fait. Obligé d'apporter à vos pieds cette épée. Quoi, du sang de Rodrigue encore toute trempée? Perfide, oses-tu bien te montrer à mes yeux, après m'avoir ôté ce que j'aimais le mieux? Éclate, mon amour, tu n'as plus rien à craindre. Mon père est satisfait, cesse de te contraindre. Un même coup a mis ma gloire en sûreté, mon âme au désespoir, ma flamme en liberté. De l'esprit plus rassis. Tu me parles encore, exécrable assassin d'un héros que j'adore. Va, tu l'as pris en traître. Un guerrier si vaillant n'eût jamais succombé sous un tel assaillant. N'espère rien de moi. Tu ne m'as point servi. En croyant me venger, tu m'as ôté la vie. Étrange impression qui, loin de m'écouter. Veux-tu que de sa mort je t'écoute vanter, que j'entende à loisir avec quelle insolence tu peindras son malheur, mon crime et ta vaillance? Sire, il n'est plus besoin de vous dissimuler ce que tous mes efforts ne vous ont pu sceller. J'aimais, vous l'avez su. Et pour venger un père, j'ai bien voulu proscrire une tête si chère. Votre Majesté, sire, elle-même a pu voir comme j'ai fait céder mon amour au devoir. Enfin, Rodrigue est mort. Et sa mort m'a changé d'implacable ennemi en amant affligé. J'ai dû cette vengeance à qui m'a mise au jour. Et je dois maintenant ses pleurs à mon amour. Don Sanche m'a perdu en prenant ma défense. Et du bras qui me perd, je suis la récompense. Sire, si la pitié peut émouvoir un roi, de grâce, révoquez une si dure loi. Pour prix d'une victoire où je perds ce que j'aime, je lui laisse mon bien, qu'il me laisse à moi-même. Qu'en un cloître sacré, je pleure incessamment jusqu'au dernier soupir. Mon père et mon amant. Enfin, elle aime, sire, et ne croit plus un crime d'avouer par sa bouche un amour légitime. Chimène, sors des rêves. Ton amant n'est pas mort. Et Don Sanche, vaincu, t'a fait un faux rapport. Sire, un peu trop d'ardeur, malgré moi, l'a déçu. Je venais du combat lui raconter l'issue. Ce généreux guerrier dont son cœur est charmé ne craint rien, m'a-t-il dit, quand il m'a désarmé. Je laisserai plutôt la victoire incertaine que de répandre un sang hasardé pour Chimène. Mais puisque mon devoir m'appelle auprès du roi, va, de notre combat, l'entretenir pour moi. De la part du vainqueur, lui porter ton épée. Sire, j'y suis venu. Cet objet l'a trompée. Elle m'a cru vainqueur, me voyant de retour. Et soudain, sa colère a trahi son amour avec tant de transport et tant d'impatience que je n'ai pu gagner un moment d'audience. Pour moi, bien que vaincu, je me répute heureux. Et malgré l'intérêt de mon cœur amoureux, perdant infiniment, j'aime encore ma défaite qui fait le beau succès d'une amour si parfaite. Ma fille, il ne faut point rougir d'un si beau feu, ni chercher les moyens d'en faire un désaveu. Une louable honte en vain t'en sollicite, ta gloire est dégagée, ton honneur est quitte, ton père est satisfait. Et c'est elle vengée que mettre tant de fois ton Rodrigue en danger. Tu vois comme le ciel autrement t'en dispose. Ayant tant fait pour lui, fais pour toi quelque chose. Et ne sois pas rebelle à mon commandement qui te donne un époux aimé si chèrement. Sèche tes pleurs, Chimène, et reçois sans tristesse ce généreux vainqueur des mains de ta princesse. Ne vous offensez point, sire, si devant vous un respect amoureux me jette à ses genoux. Je ne viens point ici demander ma conquête,
Je viens tout de nouveau vous apporter ma tête, madame. Mon amour n'emploiera point pour moi ni la loi du combat, ni le vouloir du roi. Si tout ce qui s'est fait est trop peu pour un père, dites par quels moyens il vous faut satisfaire. Faut-il combattre encore 1000 et 1000 rivaux, au debout de la terre étendre mes travaux, forcer moi seul un camp, mettre en fuite une armée, des héros fabuleux passer la renommée? Si mon crime par là se peut enfin laver, j'ose tout entreprendre et puis tout achever. Mais si ce fier honneur toujours inexorable ne se peut apaiser sans la mort du coupable, n'armez plus contre moi le pouvoir des humains, ma tête est à vos pieds, vengez-vous par vos mains. Vos mains seules ont droit de vaincre l'invincible, prenez une vengeance à tout autre impossible. Mais du moins que ma mort suffise à me punir, ne me bannissez point de votre souvenir. Et puisque mon trépas conserve votre gloire pour vous en revancher, conservez ma mémoire. Et dites quelquefois en déplorant mon sort, s'il ne m'avait aimé, il ne serait pas mort. Relève-toi, Rodrigue. Il faut l'avouer, sire, je vous en ai trop dit pour m'en pouvoir dédire. Rodrigue a des vertus que je ne puis haïr, et quand un roi commande, on lui doit obéir. Mais à quoi que déjà vous m'ayez condamné, pourrez-vous, à vos yeux, souffrir cet hyménée? Et quand de mon devoir vous voulez cet effort, toute votre justice en est-elle d'accord? Si Rodrigue, à l'état, devient si nécessaire, de ce qu'il fait pour vous, dois-je être le salaire, et me livrer moi-même au reproche éternel d'avoir trempé les mains dans le sang paternel? Le temps assez souvent a rendu légitime ce qui semblait d'abord ne se pouvoir sans crime. Rodrigue t'a gagné et tu dois être à lui. Mais bien que sa valeur t'ait conquise aujourd'hui, il faudrait que je fusse ennemi de ta gloire pour lui donner sitôt le prix de sa victoire. Cet hymen différé ne rompt point une loi qui, sans marquer de temps, lui destine ta foi. Prends un an, si tu veux, pour essuyer tes larmes. Rodrigue, cependant, il faut prendre les armes. Après avoir vaincu les morts sur nos bords, renversé leurs desseins, repoussé leurs efforts, va jusqu'en leur pays leur reporter la guerre, commander mon armée, ravager leurs terres. À ce seul nom de Cid, ils trembleront d'effroi. Ils t'ont nommé seigneur et te voudront pour roi. Mais parmi ces hauts faits, sois-lui toujours fidèle. Reviens-en, s'il se peut, encore plus digne d'elle. Et par tes grands exploits, fais-toi si bien priser qu'il lui soit glorieux alors de t'épouser. Pour posséder Chimène et pour votre service, que peut-on m'ordonner que mon bras n'accomplisse? Quoiqu'absent de ses yeux, il me faille endurer, sire, ce m'est trop d'heures de pouvoir espérer. Espère en ton courage, espère en ma promesse, et possédant déjà le cœur de ta maîtresse, pour vaincre un point d'honneur qui combat contre toi, laisse faire le temps, ta vaillance et ton roi.